Rwchap bo gan gan. Tamo wngkha nogo thangsinai. Ya nahale. Ba, riyang rok hai seng tong khapli. Bailik bailik kanjak bwrwi naithok mani bole. Nukya do horendra mo song nukha. Nwng la ano tamo phunukya bang ka ano nukya wngkha. Phunukya. Na na ma sama. Hi everyone, good morning. Phung kaham. Welcome back to my channel, another new video. Tini to kunla khalaiya. Tini bazar bujur hinwi thangjaknai kwrwi nogo mang nangmani. Oko chwng bahaino phone rok charge khlai tongkha, hwnkhe nogo pharwi mairok songwi tongkha. Hwnkhe ba tabuk bai jaga khe 9:21. Hwnkhe mairok chawi thenang khe, maiyano kisa bamwi tongwi nai hai khe tongjaknai ta. Tini le tai kunu khlaiya, kun jaga bo thangya, nogo mang nongnai. Tai din simi hwnkhe class chengnai khe phai tongkha, sombar ni simi hwnkhe hwnkhe. Hwnkhe olo taisa malai phimano nok gandaro jaga lai sini kana saimanya. Oro tokta bujak tong hwnkhe ba, umayo hwnkhe ba oro le taisa nobar bo nango. Yang nok gandaro nok bai kwchal langyo. Yang nok nukao bo nango, oro bo nango, hai phano aro aswk tong phainani hinwi. Aro phaimani ta, ta aro aswk twtwini video edit khlaigrani swrapsa khlai paide gari man saimanya. Video edit khlaima khlaima rok se muktwi jangwi tong. Swrapsa thuina kha. Hwnkhe swrapsa thuwi teisa sijawi khlai ri rikha. Puila khlai pujono ordek le paikha, teisa ni bagwi si khlai painani. Hwnkhe swrapsa thuwi sijawi teisa khlai riphikha, hwnkhe takha pai ri rigra kha ta. Tini phungo bo haino haino wngkha. Yang sire ta toma bo onglai tang kok salaimani hwnkhe khorang gao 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 khwna hino yang khe bachai maya sisai maya wngwi tong mokol mokol phiyoi maya wngwi tini phungo bo haino. Tini tei borok girja o Good Friday ni bagwi pal samung tanglainai hinmani se 2ta o. 2ta o so salchungmani bai tang bai bokhok samani lokorwi, muktwi thang tongkha hwnkhe ba se sisalaiya. 3:30 rok swkang khwna bachamani se, hwnkhe ba bachai mai sakha, hwnkhe ba salbo thangkha, hwnkhe ba upas pai khwna aswk bai, hwnkhe ba thanglaiya, hwnkhe tabuk hwnkhe bano nok rok pharpai rwpaiwi, nokhla rok pharpai rwpaiwi paiwi, hwnkhe mayoni bini buma song hwnkhe kwnwi kwnwi ni mayoni ni chakumra kwra naina hinwi kheto thanglaio, hwnkhe ba. Hwnkhe yang tei masano naima tong soka bo khe ate khuba twlangwi manya hwnkhe bono tei masa hwnkhe kheto thangjak buma songwi baksa. Kheto hwnkhe twmasa tongthokjak phai sido kheto ma thangnai hwnkhe le jesphano kok khwnari toni manbai borokno hinsi. Teisa ni stok ya kho. Senang bini ama song phai si tuku sinai hinwi tong. Thwi tongjak jao, kha khusi jajaya. Muktwi thangjagwi nobar sip sip wng tongo ba nukao nobar nang tongo. Borok rok khe tei nang phiya song phio teisa aswk. Kaki soni nok kotor tongmani bagwi. Chini yang khe tei kotor kwrwini bagwi nobar sip hai nango. Tang nokhla phani pharbai gabjak. Buphang bwlai rok chwkrai o jon wngwi tong khwna. Phari aswk, phari aswk khlaiwi. O tei masa mayo hwnkhe kharangjak hwnkhe kirijago bayano. Ma kaya ba aswk loi kiri ba kawi. Bwkha loi wngkha kawi loi. Kirijak laiya aswk. Bo kahai khe raksai se tong karijak kha hwnkhe amo hwnkhe. Church thangna hwnwi ongkhorna naitwk tabuk hwnkhe. Tasingo hwnkhe ang bahaino twi tukunani naio. Basi bahaino khetoni phai rw rwo. Hwnkhe ang twi tubuna phaijani hinkhe kaki samung paijak hinkhe ba nwng nai tong sobradi hinwi bono kabui phaikha hinkhe ang khe twi tubui tong phaikha. Ase bachwi bo phai rwna ojon wngkha ojon twi tubuya sani swkang se. Tai sing hinkhe twi tuku paiwi hinkhe sal bo thangkha hinkhe oro jati jangalo kisa achugwi tongkha hinkhe bo mwnakma hinkhe ba tei kunu teisa malaijak philaiya ta ajang hinkhe. Tabuk hinkhe church thangranai ulo church kiphilwi ba eba je jora manphuru teisa malai phimano ta. Sir sok bai trwk no borok pala phaijak hai phano chenglaiya kho ta. Oro phataro kisa achugwi tonggra hinwi tongkha. Waisa rogo oroni construction hinwi phunukmani tangjakya nukmani. O tabole nukhung bo rikha hinkhe half tin de ri na half it khe de rwnai saimanya tangjak nugwi tongkha. Swrapsa phataro achugwi tongwi ulo hapnai ta teisa borok phaikha hinkhe ulo teisa malaiyano church paiwi. Risa bo gan gan. Tamo wngkha nogo thangsinai. Nogo sok pai drop. Nogo sok pai Bible o berai ri pai drop tabuk wngkha. Ama bai atang harmoni swrwnglai hinwi rwlai lai tonglai lai. Pe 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 khlai, kun phan chaya khlai. Bo yang yang thuphaikha siring siring 11:40 kai thangkha. Film nai tongo tongma horong man sai manlai yang phai nok phataro baswk net, phataro sai tongkha nok bising phai aswk kaham khe net maya hwnkha ba phataro nai tongkha. 11:41 swkai tongkha. Thusunai khe tang tabole. Film kaisa nai tongkha, maisa twtwi naimani hinkhe ba. Ordek manthikha gana silekha hinkhe ba maisa pai bo teisa nai tongphikha. Khwnao taisa malai phinaikha, tinini bagwi aswk wngnaikha.